Apay kadi a kanayonka nga aglaladot? Pasaray agdul-okka pay no bigbigat. Diak ngarud maawatan ti bagik. Nagbunga ngata ti pannakailaw-anmi ken ni Rafi. Ania? Adda napasamak kadakayo ken ni Rafi, kunam? Wen ngarud, kalpasan ti sumagmamano a lawas, kastoyko metten. Nagbinulanka kadin ita a bulan? Saan pay ngarud, isu a madanaganak. Rumbeng nga ibagam dayta ken ni Rafi. Wen, ibagak kenkuana daytoy. Umay siguro manen ditoy library a pagbulbulodan dagiti estudiante iti libro. Dikanto la nagan-annad. Ania ngay ita? Amangan no agdadagsenkan. Apay a kanayon a maladaw ni Rafi a sumangpet manipud pagadalan? Saan kadi nga agingga laeng iti alas 5 ti klasena? Nagdamagak, ket kuna ti nagdamagak a kanayon kano met idiay library ti pagadalan. Amangan no ipaspasnekna met ti agadal. Rumbeng laeng. Saan a sinsinan ti al-alaenna a kurso. Kinadoktor, kunam man. Addanto doktor nga anakta. Babaen iti kinadoktorna, bumaknangtayo manen. Adda gayyemko a nangato ti saadna iti ospital. Sigurado nga agtrabaho a dagus iti dakkel nga ospital. Mangipatakdertanto iti bukodna a klinika. Dayta ti nabayagen nga arapaapko. Imbag ta nakaumayka ditoy library. Nabayag bassitan a dika im-immay a. Naka-download ngaminen ditoy laptopko dagiti kayatko a makita iti libro. Ah, isu met la gayam. Adda ngamin rumbeng a maammuam. Ania kadi dayta? Apay a kasla mariribukanka? Agdadagsenak, Rafi. Ha? Masapul nga agkallaysatan. Ania? Dangngaka ketdi a. Ammom nga agad-adalak pay? Mabalinmo met nga ituloy ti panagadalmo, uray nakapagkallaysatan. Asikasuenka, kabayatan ti panagadalmo. Apay nga impalubosmo nga agsikogka? Dayta ita ti ibagam, ta nagbunga ti inaramidta. Kunam met nga ay-ayatennak. Ibagak pay kada Mama, no mannugotda nga agkallaysata. Apay a damagem pay? Masapul nga itakdermo ti agbalin nga anakta. Saan a basta agdesisionak, ta agad-adalak pay. Kayatmo a sawen, no saanda nga umannugot, baybay-annakon, kasta kadi? Ania kadi ti resulta ti panagsaritayo ken ni Rafi? Inutil daydiay a lalaki. Damaganna kano pay kadagiti dadakkelna. Kayatna a sawen, no saan nga umannugot dagiti dadakkelna, baybay-annaka? Dayta ti maawatak kenkuana. Agad-adal pay ngamin diay tao. Apay ngamin a dikayo nakapagteppel? Ammom nga agad-adal ni Rafi. Bulsekak a nagayat. Ita, nailaw-anakon. Kasano itan? Aganakka kadi a balasang? Amangan no saan a kayat dagiti dadakkelna nga agkallaysakayo. Dayta ngarud ti pagdanagak. Ania ngata ti makuna dagiti dadakkelko? Naunget kadi dagiti dadakkelmo? Saan met ketdi. Ngem sigurado a masair ti riknada no maammuanda nga agdadagsenak ket aganakakto a balasang. Agdadagsen ti kaayan-ayatko, Papa, Mama. Librarian iti pagadalanmi. Librarian? Ha? Naglaw-anka iti maysa laeng a librarian? Saan a mabalin. Ammo payen ngay no sika ti ama? Sigurado a saan a sika ti ama ti sikogna. Lipatemon daydiay a babai. Adu pay ti nasaysayaat ngem daydiay a librarian. Mama. Ha? Librarian laeng? Sigurado a nakiayan-ayat kenka ta adda planona a bumaknang. Isu a nasaysayaat no lipatemon. Saanka nga agpakita kenkuana. Papa, Mama, kasanon ti anakko kenkuana? Saan la ketdi a sika ti ama. Kasta dagiti ambisiosa a tattao. Mangaramatda iti padada a tao tapno rumang-ay ti biagda. Apay a nakaawagka? Dika met um-umayen ditoy ayanko. Ania kadi ti imbaga dagiti dadakkelmo? Amangan no pudno ti kunada a saan a siak ti ama dayta im-imetem. Ania? Kasta ti pagkitkitaam kaniak? Ulbod? Ania ngay ti ammok? Dika met bambantayan, a. Ayupka! Diak la impagarup a kastaka a klase ti lalaki. Dapdappaek ti babawik no apay a naam-ammoka. Agpudnoka man kaniak. Talaga kadi a siak ti ama dayta sikogmo? Ayupka! Awan serbim! Asidegka la koma kaniak ta tungpatungpaenka laengen. Awananka iti bain. Saanko nga ikamat ti bagik kenka. Ken saanko nga ikamat ti anakko. Ikarigatak nga isakad nga uray awanka iti biagmi. Adda kenka dayta. Desisionmo dayta. Diay sa met ampang a librarian ti kinasaritam. Wen ngarud, ikarigatanna kano nga isakad ti panagbiagda iti agbalinto nga anakmi. Oh, rumbeng laeng. Apay ngamin a nagpasikog? Amangan met no saan a talaga a sika ti ama. Ngem panagriknak, kasla pudno ti ibagbagana nga anakko ti sikogna. Ay, saanka pay a sigurado. Amangan no kayatnaka laeng a pikuten. Isu nga imbagana a sika ti ama. Diak ammo. Ngem kanayonak a mapan idi idiay library. Ket awan met ti ammok a sabali a lalaki iti biagna. Ipakitana kadi kenka no adda sabali iti biagna? Siempre, ilimedna. Matikawak. Diak ammo ti sawak. Rafi, lipatemon daydiay a babai. Mamirmiraot laeng. Awan maganabmo kenkuana. Dakayo met gayam ti masabatko, tita. Am-ammodak kadi? Asinoka kadi, Basang? Saanka nga maammo? Siak ni Joanne, tita. Kaadalak ni Rafi. Agpadakami a kinadoktor ti al-alaenna. Asino dagiti dadakkelmo? Awanda ditoy, tita. Addada idiay Amerika. Kayatmo a sawen, agmaymaysaka ditoy Pilipinas? Saan. Kaduak da lolak. Nasingedkayo kadi ken ni Rafi? Wen, tita. Imbalakadko kenkuana nga adaywanna diay mamirmiraot a kaayan-ayatna. Pudno ta kunam, iha. Saan a maibagay a makipulapol kadatayo ti kasdiay a klase ti babai. Basura! Kasta ngarud ti imbagbagak ken ni Rafi, tita. Ngem, kunana a mamati nga anakna kano ti ubing. No kayatyo, tita, isurok ti ayan ti babai. Inkay pagsasawan tapno pumanaw ditoy siudad. Sayang ti kinapintasmo, ta basura met ti kayarigam. Ha? Asinokayo kadi? Apay nga inyarigdak iti basura? Gapu ta kayatmo ti lumungaw, isu a ginargarim ti anakko, saan kadi? Awan ti tao a ginargarik, madam. Apay ngarud a paikallaysaka iti anakko, aber? Ha? Ambisiosaka. Kayatmo pay a dadaelen ti panagadalna. Dakayo kadi ti ina ti awanan serbi ken awan bainna a lalaki? Ha? Dimo awagan iti awan serbi ti anakko, gapu ta dandanin agbalin a doktor. Ibagam ketdin nga awan serbina. Sika ti awan serbina, awan babainmo. Inawagak iti awanan bain ken awan serbina, ta dina ammo a takderan ti kari ken inaramidna. Apay ngamin nga intedmo ti kakaisuna kenkuana, ha? Agsipud ta diak ninamnama a kasdiay gayam a klase a tao ti anakyo, nana. Isu siguro a bastos. Ta adda timmawidanna. Saan la gayam a mamirmiraut daydiay a babai. Bastos pay gayam, tita. Nagbastos a talaga. Awan la koma dita library ta ipungot-pungotko. Dinakay la ketdi inrespeton, tita? Kasta ti awanan adal a tao. Ania ngata ti naknakan ti anakko? Ta tinutopanna dayta a babai. Ginargarina la ketdi, tita. Ammoyo metten, ti lalaki, kasla kawitan. No umasideg ti irik, tuktokenna a dagus, tita. Wen, awan ammo ti kawitan a di mangtuktok iti maiwaris nga irik. Imbagayo koma itay a pumanaw ditoy siudad, tita. Ta amangan no agtarayda. Umayakto manen ditoy. Ta ibagak a pumanawen ditoy. Rumbeng laeng, tita. Ay, masapul nga agawaanyo ti mangpapanaw kenkuana. Wen, ta amangan no sabidonganna ti panunot ti anakko, ket pumanawda nga agpayso. Pulos a saan a maikari daydiay a babai iti pamiliami. Ikkanyo iti kuarta diay head ditoy library tapno papanawenda a dagus, tita. Wen sa nga agpayso, tapno sigurado a papanawenda. Madlawen ti tianmo. Ania kadi ti planom? Kapilitan nga agawidak idiay lugarmi. Ipasngayko ti anakko nga uray awan amana. Kaasikayo met nga aginagayyem. Binaybay-annakayo la ketdin ti nangitalkam iti dayawmo. Saanko nga ilunlunod. Ta dakes ti mangilunod iti pada a tao. Ngem dumtengto met ti karmana tapno agnakem. Ania kadi ti saanna a kinayat kenka? No kinapintas, adu pay ti atiwem a babaknang. No apay met a nagam-ammokami pay laeng iti daydiay a lalaki. Ania ngarud ngay? Adda ditan, saanmon a maibabawi. Sapay la koma a, ta nasalun-atkayo nga agina, inton madanon ti panaganakmo. Nabayag met bassit a di nagawid ni Vanessa. Agpayso ngata ti kunada a no kanayon ti timek dagiti salsaltek, ket adda sumangbay. Idi pay la kalman a kanayon nga agun-uni dayta salsaltek. Ammo payen ngay no pudno dayta. Ngem no maminsan, no ania ti kuna dagiti lallakay, kasla mairanrana met. Sabagay, adda dagiti mairana. Adda met a ti saan. Pagsasao la no maminsan dagita. Natultuladtayo laeng. Mailiwak metten iti anakta. Sumangpet koma metten. Sumangpetto latta, baket. No isu ti pampanunotem, ad-adda a mariknam ti iliwmo. Isu nga iliwliwagmo laeng dayta. Ania pay ngay no di kasta? Napanak idiay library nga ayan ti babai a kaayan-ayat ti anakta. Am-ammom kadi ti babai? Insuro ti maysa a kaadalan ni Rafi. Kinadoktor kano met ti al-alaenna. Di pay la dayta a babai ti inarem ni Rafi. Ngem, ania kadi ti langa ti babai? Ta apay a nailaw-an ti anakta? Napintas, ngem, no mamirmiraut met laeng, saanen. An-anuem ngay ti marigrigat? Rugit laeng a mailaok iti pamiliatayo. Saan a pulos a raemen ti gimong. Isu nga imbagak idiay babai a pumanaw ditoy siudad. Lagud-lagud laeng ditoy. Ha, masuronak! Pimmanaw ngatan ditoy siudad? Natured no di pay la pumanaw. Madlawen ti tian ti ampang a babai. Talaga kadi nga agawidkan? Wen gayyem, urayek ti panaganakko idiay balay. Kaasikayo nga agina, gayyem. Natumpongam ti lalaki a dina matakderan ti karina. Sapay koma ta awanto ti pagbabawianna daydiay a lalaki. Itulodka idiay terminal ti bus. Adu pay met ngarud ti ginatgatangmo nga isangpetmo. Sige man ngarud, gayyem. Agsubsubalitakto kenka. Unay ket agsubsubaliten. Gayyemka, isu a dika baybay-an. Wenno saan, sumurotak met idiay lugaryo. Awagak ti librarian ta agpakadaak. Ay, imbag man ta simmangpetka, anakko. Ay, ngem, apay, Pakawanendak, Nanang, Tatang. Adda madi a napasamak kaniak. Masikogka kadi, anak? Asino ti nakasikog kenka? Ken babai met dayta kaduam. Binaybay-annak ti nakasikog kaniak, Tatang, Nanang. Nanang. Kaasiannaka ti Dios, anakko. Pakawanendak koma. Adda madi a napasamak kaniak. Masikogka kadi, anak? Itay pay a nadlawko. Asino ti ama ti sikogmo? Babai met dayta kaduam. Binaybay-annak ti nakasikog kaniak, Tatang. Nanang. Anian ti gasgasatmo, anakko? Apay ngamin a nakirelasionka iti pagduaduaan a tao? Diak impagarup a kasdiay a klase daydiay a tao, Nanang. Ti ngamin dadduma a lallaki, nasam-it ti saritada. Isu a saankayo a paallilaw. Nasayaatda no dida pay naala ti kayatda. Ngem no naaladan, pagtallikudandakan. Ngem amin a madi nga aramid, addanto katukadna, Tatang. Ay, saanka nga agilunod, anak. Saantayo a kukua ti panagibales. Ay, bay-am a ti pasamak ti mangdusa iti asinoman a saan a nasayaat ti aramidna. Napanak iti library a pagpapaayan ti dangna, ngem awan kano metten idiay. Immikkat ket nagawiden. Agsubli pay ngata inton makaanak, Mama? Apay koma no makaanak? Adda kadi manen planom a mangbulatsing kenkuana? Adaywam daydiay, ta bastos a makisasao. Nasakit siguro ti insawangyo kenkuana, isu a binastosnakayo, Mama. Dimo man isakit daydiay nga ampang. Masuronak iti imbagana nga adda kano timmawidam. Dakayo kadi ti dakdakamatenna a timmawidak, Mama? Dinak man katawaan, ta masuronak laeng. Di imbagayo koma like mother, like son, a? Apaman a naibagana, ket pinanawannakon, ipungotko koman ket. Imbag ta nasingpet dagiti dadakkelmo. Didaka kinagura gapu iti napasamak kenka. Manipud pay ubingak, diak ida inikkan iti pagsakitan ti nakem. Nagsingsingpet ken nagtulnogak kadakuada. Isu gayam a nasingpetka, ta nasingpet met dagiti dadakkelmo. Maladingitanak laeng, ta nailaw-anak iti tao nga awanan konsensia. Napatpateg ti kinabaknangda ngem ti kasasaadmo. Maysa laeng a sao ti dadakkelna, pinatina met ida a dagus. Saannanto ngata a tarigagayan a makita ti anakmi? Diak ammo a. Apay ngata nga adda met kasta a klasen ti tao? Wen ngarud, no apay ketdi a namatiak iti karina, ulbod met gayam. Kasanoka pay ita, anakko? Dika pay met makatrabaho. Mairaman ti anakmo a kaasi no awan ti aggapu iti amana a suporta. Inton makapasngayak, awirenyonto ta mapanak idiay abroad, Nanang. Isaganak ti masakbayanna. Ala, adda kenka. Kasta met a saan a bigbigen ngamin ti amana. Diak sagasat ti anakko, Nanang. Awan mapuotanna nga ama. Ay, saan a siksika ti kasta. Aduda a naipasngay nga awan amada. Ikagumaakto nga ikkan iti nasayaat a masakbayan, Nanang. Tulongandaka, anak. Uray awan ti amana, saantayo a baybay-an ti ipasngaymo. Agyamanak kadakayo, Nanang. Asino pay ngay ti agtitinnulong no saan a datayo? Ladingitek ti napasamak kaniak. Pati dakayo, mairamraman. Ket ania ngarud ngay? Kasta ti pamilia, anak. Saan nga imameg ti asinoman nga agkamali no di ket tulongan. Rafi, kailalaam kadi pay diay mamirmiraot a sinikogam? Apay a nadamagmo dayta? Saan a maikarikanka daydiay. Maysa laeng a librarian. Idinto ta maysakanton a doktor. Kapilitan a lipatek. Uray napintas, ta saan met a maibagay kaniak. Kasta, a. Adu dita ti mabalinmo nga isukat kenkuana. Dimo lang amin makita ket. Naay-ayoak iti kinapintas daydiay a babai. Nagpintasto met ngamin. Uray napintas, a, ta mamirmiraot met. Ay, apay, dinak kadi makita? Ania ti imbagam? Diak naawatan. Kua. Mapantan idiay pagadalan, kunak. Nasaysayaat pay. Idiay met a talaga ti turongta, saan kadi? Joanne, adda kadin kaayan-ayatmo? No armennak ket sungbatanka, maaddaanakton iti boyfriend. Nasao kaniak ti kaadalam nga agnagan iti Joan, nga adda kano idiay abroad dagiti dadakkelna. Wen, Mama, apay kadi? Di pay la ket isu ti inaremmo, ngem daydiay a mamirmiraot. Ania koma ti maganabmo iti daydiay a babai? Nagpintas met ngamin, Mama. Uray napintas, ta nababa laeng ti nagadalanna. Idinto ta sika, doktorkanton. Dimo kadi ibain daydiay a babai? No iti pintas, isu pay laeng ti nakitak a kapintasan, Mama. Ngem no damagenda no ania ti nalpasna, ania ti ibagam? Nababa laeng ti nagadalanna. Saan a maipannakkel. Mama. Katawaandaka laeng dagiti tattao a nangato iti gimong. Maawatannak kadi, ha, Rafi? Rafi, mabalin kadi nga inton malem ket umayka idiay balaymi? Adda kadi okasion a maangay? Nangato ngamin ti gradok iti examtayo. Isu nga ag-celebrate ta. Wow, ah. Nangato nga agpayso ti naalam iti testtayo. Isu nga umayka, ta uminum ken agpa-take outak iti makan. Saanko a mabalin a paayen ti grasia, narigaten. O, sige ngarud. Namnamaek ti umaymo idiay balay. Adda kadi pay awisem nga umay? Sika laeng ti special a sangailik. Dandanin ti bakasiontayo. Isu nga agrelax ta met sagpaminsan. Okay, tay kunakon. Madi a paayen ti grasia. Makalawasakon ditoy lugaryo. Agsubliakon idiay siudad. Agyamanak iti iyuumaymo ditoy balay. Umaykanto manen pumasiar ditoy. Saanka kadi a pumasiar idiay siudad? Saan siguro, ta dakkelton ti tianko. Ditoyak laengen, inggana a diak makaanak. Inton dandanika aganak, umayka laengen idiay kaserak. Kaduaanka a mapan idiay ospital no aganakka. Ay na, imbag la ketdin ta addaka a kanayon no kasapulak ti tulong. Saan kadi a kasta ti aggayyem, agtinnulong? Sikan ti kasayaatan a gayyem, Jenny. Uray sika met. Sikan ti kasayaatan a gayyemko. Rabiin. Ngem, ayan ni Rafi? Napan kano idiay balay diay kaadalanna nga agnagan iti Joan. Apay a napan idiay? Addan sa kano selebraranda. Mayat met ketdi no mayasideg iti daydiay a kaadalanna. Maymayat daydiayen ngem ti mamirmiraut a sinikuganna. Wen met ketdi a. Nakunam nga adda idiay Amerika dagiti dadakkelna. Addanto met posibilidadna a mapan ni Rafi idiay Amerika. Sigurado dayta. Uray datayo met a. Nalaka a maipagna ti papeles no adda ti umuna idiay. Wen a, no makapan diay kaadalanna, mabalin a sumaruno ni Rafi no maasawana. Ket nalakanto metten a makapanta idiay. Agbalintanto metten a green card holder no kaskasano. Ah, nabartekka kadin, Rafi? Sikan sa met ti nabartek. No siak, kabalak pay ti uminum. Mayat pay laeng ti ayos ti arak iti karabukobko. Uray siak, kabaelak pay met. Inton saanko a kabaelan, itulodnakton iti siledko, ha? Tapno maymayat, ituloyta laengen ti aginum iti siledmo. Amangan no saantanto a makapagna a mapan idiay no nabartektan. Ah, nasaysayaat pay. Adda met lamiseta ken tugaw idiay siledko. Inta ngaruden, itugottan ti in-inumenta idiay. Saggaysata iti bote nga alaen. Uray sagduduata pay, no kabaelam pay ti uminum. Ania, kunak sa iti ulok, a. Ha? Akin siled daytoy ayanko? Ha? Apay ngay? Kaabayko ni Joan iti kama. Ket lamo-lamokami. Ah, Joan! Joan! Bumangonka! Joan! Apay kadi? Makaturturogak pay laeng. Ah, Joan, kitaem ti langata. Apay, dika kadi makapungtot? Ania koma ngay ti pagpungtotak? Nagayatanta met ti napasamak. Sige, maturogka ketdin. Awan aniamanna kenkuana ti napasamak kadakami. Inturogna manen. Planona kadi daytoy a napasamak kadakami? Siak laeng ti inawisna. Oh, talaga a plinanona daytoy. Arakupenka tapno saanka a pumanaw, Rafi. Agiddaka pay, ha? Bigaten, ngem awan pay ni Rafi. Kaawatan a naturog idiay balay da Joan. Awagam a, ta ammuem no idiay a naturog. Sige, ta awagak man nga agpayso. Idi pay la koma rabii ket inawagamon. Inawagak ngem dina met sungbaten. Amangan no madama ti happy-happy, isu a dina masango a sungbatan ti awagko. Ita ngaruden a ti panangawagmo. Amangan no adda napananna a sabali. Agtalnaka ngarud, ta awagak. Hello, tita. Siakon ti nangsungbat iti awagyo, ta nakaturog ni Rafi. Dita kadi ti nagturoganna, iha? Wen, tita. Ditoy kuartok a naturog. Nabartekkami ngamin nga agpadpada. Kayatmo a sawen, nagkaiddakayo? Wen, tita. Agpadakami a saanmi nga ammo ti napasamak. Ket ania ngarud ti aramidentayo ita, iha? Kua, tita. Saan pay nga agawid. Kasano ti panagadalyo? Di, agadalkami latta. Ngem, inton bakasion, agkallaysakamin. Di met kabulanam ita, anak? Wen, tatang. Aldaw laengen ti ur-urayek. Maymayat no mapankan iti asideg ti ospital, tapno asideg ti papanan no madanon ti panagpasngaymo. Mapanak ngarud idiay dagus ni Jenny, Nanang, Tatang. Wen a, ta narigat ti agbiahe iti adayo no agpasikalkan. Irubuatko ngaruden dagiti gargaretko a mapan. Itulodnakan ni nanangmo. Ay, uray dita laengen pagurayan ti lugan, Tatang. Kaasi met ni Nanang no umay pay laeng idiay siudad, sa agawid manen. Ngem amangan no aganakka dita dalan. Saan pay, Tatang. Ti imbaga ti doktor ket dua pay a lawas. Ala, agrubuatka ngaruden tapno sigurado. Narigaten. Oh, addaka metten, Vanessa. Aganakka kadin? Kabulanakon. Ngem saan pay met ketdi nga agsaksakit. Imbag diay sakbayem nga agpayso. Adayo met ngamin ti ospital idiay lugaryo. Awagakto ni Nanang no mapanta idiay ospital, tapno addanto kaduak idiay. Ay, wen gayam. Nakitak met nga agkibkibin da Rafi ken diay kanayonna a kadkadua a babai. Kaadalanna siguro daydiay. Bay-am no isu ti kayatna. Isu siguro ti kayat dagiti dadakkelna, a. Adayo a napimpintaska ngem iti daydiay a babai. Adu siguro ti linaon ti bulsana. Isu nga uray saan a napintas. Oh, anay ko. Apayen? Agrupangetka metten. Mapanta kadin idiay ospital? Agsakit met nga agpayson ti tianko, Jenny. Sabali ti sakitna. Aguray ngarud ta mangparaak iti taksi. Ania pa? Ne, apayen a nagrupangetka? Mapanta kadin idiay ospital? Agsakit met nga agpayson ti tianko. Sabali ti sakitna. Aguray ngarud ta mangparaak iti taksi. Apag husto ti umayko ditoy siudad. Imbag la ketdin ta addaka a nagkamangak, Jenny. O sige, agurayka ngarud ta mapanak mangpara iti taksi. Imbag la ketdin ta saanka a narigatan a naganak. Lalaki ti anakmo. Kinasianak ti Apo. Ta ammona nga awan kabadangko nga ama ti ubing. Patuloyem kadi ti panggepmo a mapan idiay abroad? Apay, saanka kadi met a mapan? Saan kadi a plano ta a dua ti mapan? Isu ngarud a damdamagek no mapanka, ta aggiddanta nga agaplay. Apaman a makapigsaak, irugitanton ti agaplay. Sapay la koma, ta maigasatanta ti agaplay. Ket sapay koma, ta nasayaatto ti matumponganta nga amota idiay. Kaslanto ket tay am-ammok a naunget kano ti natumponganna nga amo. Dayta ita ti rigatna, no makatumpongta iti saan a nasayaat nga amo. Ngem agsakripisioak tapno maisaganak ti masakbayan ti anakko. Patuloyenyo latta kadi ti planoyo iti gayyemmo a mapan idiay abroad? Kapilitan, Tatang, tapno maisaganak ti masakbayan ti anakko. Ala, no ania ti ammom a pagsayaatanyo, suportarandaka, anak. Agyamanak unay kadakayo, Tatang. Kasano ngata ti biagko no awankayo a kanayon a mangtartarabay kaniak? Ay, asino koma pay ti agtitinnulong no saan a datayo met laeng? Dayta ti pagyamyamanak iti Apo, Tatang. Uray marigrigattayo, mayat latta ti panagtitinnulongtayo. Agsipud ta isu ti rumbeng. Ket, kumusta ngay ti panangipagnayo iti papelesyo? Addan employermi, Tatang. Dandanikamin mapan ken ni Jenny. Ala, ikararagtayo ngarud ti panagballigiyo. Nalpasen ti impaaramidtayo a clinic ken medical center mo, Mabalinen nga ilukat tapno adu ti umay a pasiente. Wen, Mama. Kunak ken ni Joan a ditoy koman nga agtrabaho. Ngem kaykayatna met idiay Amerika. Kasano ket adda idiay dagiti dadakkelna? Kunak no saan a mapan idiay, tapno maaddaankami metten iti anak. Ngem dina pay kano kayat ti agsikog. Kanonto pay nga agsikog? Into kadi no saanen a mabalin? Dayta ngarud met ti ibagbagak. Ngem ipilitna ti kayatna. Isu a napanen idiay Amerika. Dimon sa met maiturayan ti asawam, iho. Saan kano a nagbalin a doktor tapno agsikog laeng. Ania? Awan kadi pay ti apokota? Awan pay met. Inka man sabten, ta amangan no simrumanen ti panagulaw ken kapsutna. Ay, ala, ta innak sabten. No apay met ngamin nga anemic ti apokota, kaasi met. Ay, kaasi met ta sumro latta ti kapsutna. Adun ti gastos ti inana. Kaskasdi met latta a di agbaliw ti kasasaadna. Kaasida met nga agina. Ay, kanayon nga agdandanag ni Vanessa. Mapmapan sa met amin a sapulnan iti panagpadoktor ti anakna. Ania metten ti gasgasatda nga agina? Bareng koma met no umimbag ti ubing tapno makalung-awda met koma. Nagsingpet nga ubing, ngem managsaksakit piman. Masapul a mabilin amin dagiti staff iti klinikmo a singirenda iti nangina dagiti amin a pasiente. Nabilinko idan, Mama. Ipasiguradom a kabaelanda ti agbayad no ditoy ti umayda pagpa-check-upan. Ken adda metten farmasitayo. Ditoyda nagatangen dagiti agasda. Rumbeng laeng. Ngamin, ditoyda nga agpa-check-up. Dika agdanag, Mama. Diak baybay-an ti kliniktayo. Hello, anak. Imbag ta immawagka manen. Kumusta ti anakko, Nanang? Pinasardengkon nga agiskuela tapno saan a mabannog. Leukemia kano ti sakitna, kuna ti doktor. Kaasi met ti anakko, Nanang. Wen ngarud, masapul kano a makemo. Sige, Nanang, ipakemoyo. Ay, sige ngarud. Kasta ti aramidenmi, anakko. Apay a nagubing ti anakmo ngem naaddaan iti kasdiay a sakit? Leukemia? Wen ngarud, kasano ngata no awanak ditoy? Saankon a maipaagas ken maipakemo. Nangina ngamin dagidiay. Masigsigud ti sueldom. Awan pay mabatbati kenka. Agbiag la ketdi ti anakko. Saan a bale nga awan urnongko. No tumulong koma met ti amana, awan serbi ti amana. Nasaomon, talaga nga awan serbina. Doktor siguro itan. Ngem dina pay maagasan ti anakna. Ayan ngata metten daydiay nga ama ti anakmo? Awan damagko kenkuana, ken saanak nga interesado. Adda kano kabarbaro a medical center, asideg pay ngem iti emergency hospital iti tengnga ti siudad. Padasenta kadi nga ipan ti apokota dita? Bareng nalalaing ti doktor dita. Ket maagasanna ti apokota. Kunada met nga mayat kano idiay. Isuna laeng ta nangina kano ti mabayadan. Ay, padasenta. Bareng no isu ti makapaimbag iti apokota. Ala. Rubuatam ngaruden ti apokota ta ipanta idiay. Adda kadi nasarakanda a kabarbaro a doktor ti anakmo? Mapanda kano iti agdinamag a kabarbaro a medical center. Mayat kano ti serbisyo dagiti staff idiay. Diay kadi kunkunada a nangina a medical center? Wen kano, bareng maagasanda ti anakko. Ay, unay met la ngaruden. Ngem no leukemia, narigat sa met nga agasan. Nangruna no nakapsut ti pasiente. Kaasi met ti anakko. Nabayag bassiten nga agrigrigat. Ikararagta laengen iti Apo ta kaasianna ti anakmo. Kanayon dayta nga ikarkararagko, gayyem. Ket sapay koma iti Dios ta maimbagan ti anakko. Idawdawatta, gayyem. Marisa, pampanunotek ti babai a sinikugan idi ni Rafi. Apay daydiay nga agraraman? Sadino ngata itan ti ayanna? Iti ania a gapu a malagipmo? Malagipko laeng met a. Sikanto met ngamin. No apay a dimo kayat daydiay a babai, ket napintas met. Ne, siak kadi laeng? Wen met, sika laeng ti saan a mangayat iti daydiay a babai. Mas kaykayatmo ni Joan. Ngem ania nga ita? Addaan idiay abroad. Ket atapek nga addan sabali a lalaki iti biagna. Ania? Ha? Imposible. Isu ket ketdin ni Rafi, ket nataer ti anakta. No pudno nga ay-ayaten ni Joan ni Rafi, itulokna koma a maaddaanda iti anak. Ngem kitaem, immadayon, ket awan sa metten ti panggepna nga agsubli. Wen ngarud, ania metten daydiay a manugangta? Ket pampanunotek, nga ania ngata no sarakentayo tay nasikugan ni Rafi? Kayatko a makita ti apok. Ipaaytayo ti tulong kadakuada. Paadalentayo ti apota. Ta agbalinto koma met a doktor. Tapno addanto met mangsukat ken ni Rafi no saannanton a kabaelan ti trabahona. Saan a mabalin! Diak kayat nga aginnasideg daydiay a babai ken ti anakta. Ha? Awan pakairanudan iti kas kenkuana a mamirmiraut laeng. Isu ketdin ti mairanud iti kinabaknangtayo. Saan nga isu ti mairanud, no di ket ti apota. Agyamanak iti intedmo a tulong, Susan, balasangko. Awan aniamanna, Nana Cora. Agkakaarrubatayo, isu a datayo ti agtitinnulong. Dakkel a tulong daytoy intedmo a cash, balasangko. Napanak nagur-or kadagiti addaan iti naayat a tumulong, Nana. Kadagiti gagayyemko, ken kadagiti kaarrubatayo a sidadaan a tumulong. Agyamanak, balasangko. Imbag la nga igatang iti agas ti apok, ken dadduma pay a kasapulanna. Addanto pay sumaruno, Nana. Ngamin, inkamangkon daytoy idiay simbaanmi. Ket tumulong dagiti members nga agsulisit para iti apoyo. Ay, agyamanak unay, balasangko. Uray idiay simbaan a pakimismisaanmi, nagpatulongak met idiay, ket sidadaanda a tumulong. Wen a, uray makuna a bassit laeng a tulong, ngem dakkelen a banag dayta. Wen, balasangko, ket agyamanak unay. Ammok, Nana Cora, agimbag ti apokoyo. Hello, anak. Kumustaka metten dita abroad? Nasayaat met, Nanang. Dakayo, kumustakayo? Nasayaatkami ken ni tatangmo. Ken awan pagdanagam iti anakmo, ta saanmi a baybay-an. Diak maliklikan ti agdanag, Nanang. Kanayon a pampanunotek ti anakko. Basta agtrabahoka latta dita, anakko. Ket saanmo a baybay-an ti salun-atmo. Wen, Nanang, uray dakayo, saanyo a baybay-an ti salun-atyo. Ta awan sabali a mangaywan iti apoyo no di dakayo. Wen, anakko. Wen gayam. Adda bassit naawatko a tulong manipud ken ni Susan a kaarrubatayo. Ken adda met nangted a dadduma pay. Ket isu pay nga igatang iti masapsapul ti apok. Pagyamanantayo no kasta, Nanang. Wen, anakko. Ket ala, aywanam ti salun-atmo, wen. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenka. Wen, Nanang. Ala ngarud, anak, kasta pay. Wen, Nanang. Ket urayenyo ti ipaw-itko a kuarta. Wen, anakko. Ala, agan-annadka a kanayon. Rafi, saanmo kadi a kayat ti sumurot ditoy Amerika? Sayang met ti medical center nga imbangon ni Papa no panawak. Sika koma ti agawid ditoy, tapno duatan a mangimaton. Diak kayat a panawan dagiti kabagiak ditoy. Sika ti rumbeng a sumurot ditoy. Diak mapanawan ti medical center. Adu ti pasiente ditoy. Oh, sige ka. No dimo kayat ti umay ditoy, ditaka latta ngaruden, ta ditoyak met. Kasano ngarud ti arapaapko a maaddaanta iti anak? Baybay-am pay laeng dayta. Saan pay nga ita. Ay, diakto kayat nga aglanga a Luciang no agsikogak. Apay ngarud a nakiasawaka kaniak, no dimo met gayam kayat ti aganak? Basta, diak pay la kayat ti agsikog. Ninsa met, Joan, ti nakasaom babaen iti cellphone mo? Wen, Mama. Ibagbagak ngarud nga agawiden tapno maaddaankamin iti anak. Ngem dina pay kayat. Apay ngarud nga inremediona ti panagasawayo, no kasta met laeng a dina kayat ti agsikog? Dayta ngarud met ti pakasdaawak, Mama. Nasaysayaat la koman no dikam nagasawa. Pagbabawyam ti panangasawam kenkuana, kasta kadi, iho? Wen, Mama. Iti daytoy nga edadko, rumbeng nga adda koma metten anakko. Ken adda koma met mangaw-awag kaniak iti mamita. Ay, kasla kayatko nga agpayso nga adda koma met ubing ditoy balay. Ngem ti parikut, saan a kayat ni Joan ti agawid ditoy Pilipinas. Nataengantan ngem awan pay makuna nga apokota. No koma adda ditoy ni Joan, mabalin a maaddaanta iti apo. Mailiwak metten iti ubing. Adda koma aw-awirtayo nga ubing. Maup-upay payen ni Rafi ken ni Joan nga asawana. Dina kano kayat ti agsikog. Dayta met ti saanko a kayat nga ugali diay manugangta. Apay a nakikallaysa pay laeng ken ni Rafi no dina kayat ti agsikog? Kunana a sosyal, ngem ania kadi pay serbi dayta inton mataenganen? Diay laeng kasasaadna ita ti napateg. Kasanon ti masakbayanda? Bumaket ken lumakayda nga awan anakda. Kasanon no didan kabaelan? Isu a kayatna ti agyan idiay Amerika, ta adu kano ti kabagianna idiay. Kasla awan pateg ni Rafi nga asawana. Naibus ti kuarta nga impaw-it ti anakta. Medyo mayat man bassiten ti kasasaad ti apokota. Mabalin a pagawidenda ti ubing, ngem inton madanon ti kemona, ken inton agkapsut, maisubli manen ditoy. Ay, kaasi met. Ospital ti pannakabalayna. Kanayon a maisubli. Nakapsut met ngamin. Ay, uray koma met no taliawen ti akimputot, ta tumulong koma met iti pannakapaagas ti anakna. Ay, awan siguro a ti pusona. Isu tay aw-awaganda a pusong bato. Nana, Tata, mabalinyo pay nga ayawid ti ubing. Isubliyonto inton schedule ti check-up-na. Ay, wen, doktor. Yawidmi ngarud ti apokomi. Masakbayan. Mabalinyon nga ayawid ti ubing. Yegyonto manen inton sumaruno a check-up-na. Medyo pimmigsan, doktor. Isu a ayawidmi ngaruden ti apomi. Wen, ina baket, binulan nga umayyo i-follow-up check-up. No agkapsut, admitek manen. Ala, iresetaankayo iti agasna. Wen, doktor. Ken inkayo kitaen ti babayadanyo, sakbay nga agawidkayo. Wen, doktor. Apay a langam ti napuyatan, iho? Ay, dinak ngamin pinaturog ti tagtagainepko, Mama. Apay, ania ti natagtagainepmo? Ta dimo naiturogan a kunam. Nakitakkan pay idi ni Vanessa iti tagtagainepko. Katkatawaannak, idinto ta malmaldayak, Mama. Ania ngata ti kayat a sawen daydiay? Ha? Asino dayta, Vanessa? Naganna laengen ket kasla napintas. Ti babai a nasikogak idi, Mama. Vanessa ti nagan diay bastos nga awanan adal. Saanna a bagay ti naganna. Apay ngata a naitagtagainepko, Mama? Baliktad ti tagtagainep. Sikanto ti mangkatawa kenkuana. Maysakan a doktor. Idinto ta isu ket awanan adal. Nagngina metten daydiay a pagagasan. Mano laeng nga aldaw ti apokota, ngem nagdakkel ti imbayadta. Kasta dagiti pribado a pagagasan, baket. Talaga a nangina. Ay, kasano no awan ni Vanessa idiay abroad? Urayen kadi lattan nga agkapsut ti ubing? Dayta ngarud ti pagamkak a mapasamak. Kuna diay doktor a nakaro kanon ti kasasaad ti ubing. Kaasi met ti ubing. No la koma mabalin a sublaten ti sakitna, sublatekon a. Italektayo lattan iti Apo ti amin. No koma saan a binaybay-an ti amana. Adda koma kabadang ni Vanessa a mangipaay iti amin a masapsapul ti ubing. Dayta ita ti rigatna, ta awan met kabadangna. Kaasi ti ubing. Adda kadi parikut? Apay a kasla maburiburanka? Ay, Mama, naitagtagainepko manen ni Vanessa. Dayta ketdin ti pagtaktakam iti oras. Ngem agurayka. Saan kadi a sika ti akinputot iti anakna? Wen, Mama. Ayanda ngata itan nga agina? Diay koma anakna. Itedna koma kenka. Saan met a kayat ni Joan ti aganak? Oh, danga daydiay. Pinanawannaka ketdin. Idi pay laeng nga adu ti diak kayat nga ugalina, Mama. Apay ngamin a tinutupam idi? Adda met pasetyo iti napasamak. Imbagayo a maymayat ni Joan ngem ni Vanessa. Ita, saankon a nakitkita ti anakmi ken ni Vanessa. Ania kadi ti nagsaritaanyo ken ni Rafi? Kasla napateg a. Kayatko a pasapul ti anak ni Rafi iti agnagan iti Vanessa. Ita pay? Ket no idi ket inka pinagsasawan idiay trabahona? Imbag a no kayatna nga ipakita ti ubing kenka. Ikkak iti adu a kuarta tapno ipakitana kaniak. No kayatna ketdi a ket gatangek pay ti ubing kenkuana. Sabagay, ti mamirmiraot, no pakitaam iti kuarta, sigurado a tukmaanna. Talaga? Ammom metten ti agbibisin iti kuarta. Alaenna la ketdi ti kuarta. Ipalpasko pay ti pakakumikumanmi ita. Isarunok a pasapul ti apokota. Nalaka laeng a pasapul no adda pay ditoy Pilipinas. Papananna koma ngay, amangan no di pay makadanon iti kabangibang a siudad. Oh, apay a nalidayka manen? Pimmanaw dagiti amota. Iteddanto kano ti sueldota inton sumangpetda. Ania kadi ti pagdanagam? Itedda met no umayda. Kasano no i-extendda ti panagyanda iti sabali a pagilian? Awan pay maipaw-itko para iti aramaten ti anakko idiay ospital? Sapay impaw-itko met idiay balaymi ti naudi a sueldok. Ipapaaramidko ngamin ti balaymi. Imbag pay kenka a ta makabalayka. Siak ngay, mapan amin iti agas ken kimo ti anakko ti sueldok. No awanka ditoy abroad, diak ammo no anian ti napasamak iti anakmo no awan ti kuarta nga aramatenna. Isu siguro a nagbiit ta nakaumay ditoy ta kinaasiannak ti Dios. Mamatiak iti imbagam. Dagiti dadduma a nag-apply para abroad ket mabayag sada makaumay ditoy. Adu pay a proseso. Ita man pay a nakalagipka nga umawag. Imbag pay kaniak, ta makalagipak nga umawag. Ngem sika ngay? Kanayonak a makumikom iti medical center. O ania, dika kadi pay agawid? Diak kayat dita. No dimo kayat ti umay ditoy, pasensian. Kasla saanta nga agassawa. Kaykayatmo metten dita, ngem ditoy. Uray sika met. Kaykayatmo dita, ngem ditoy. Awan kadi ti importante nga ibagam? Nabannogak. Kayatko ti aginana. Kua? Adda koma kiddawek. Kayatko ti wayawaya. Ania ti kayatmo a sawen? Ibagakto inton maminsan. Mapankami pay agpasiar kadagiti gagayyemko. Okay, bye. Ni kadi manen Joan ti immawag? Kasla masuronka met. Awan pay nasayaat nga ibagana, Papa. Kayatna kano ti wayawaya. Wayawaya? Kayatna siguro nga ipawaswas ti kallaysayo. Isu a kasta ti imbagana. Naalian iti ugali daydiay Amerika. Nalakada laeng nga ipawaswas ti kallaysa idiay. Saan a nasayaat ti natumpongam a babai. Kaalasan ti asawa a dina kayat ti aganak. Sapay tartarigagayak koma ti maaddaanan iti anak, Papa. Ngem kasano? Adayo, ken saan a kayat ti asawam ti agsikog ken aganak. Ania ngata ti pamuspusan, Papa? Mayat ti singasing ni Mamam a pasapulta ti anakmo ken ni Vanessa. No diyo koma linapdan ti relasionmi idi ken ni Vanessa, saanak koma nga agsagsagaba a kastoy, Papa. Hello, anak. Imbag ta immawagka. Adda kadi manen madi a napasamak, Nanang? Nakaruarkamin idiay ospital. Nagngina ti binayadanmi. Pribado ngamin dayta a medical center, Nanang. Wen, anak. Pribado, isu a nangina. Pasensiakayo koma pay laeng, Nanang. Apay kadi, anak? Ania ti parikutmo? Nagtour ngamin dagiti amomi ken ni Jenny. Awan pay sueldok, ta iteddanto kano inton sumangpetda. Ah, kasta kadi. Ala. Mangiremediokami ken ni tatangmo iti igatangminto iti agas ti apomi. Ala ngarud. Kasta pay, anak. Kasano ngata no madanon ti pannaka-chemo ti anakko, ket awan pay dagiti amota? Ha? Kasano nga agpayson? Dayta ngarud ita ti parikutko. No saan a ma-chemo, agkapsut ken marigatan kano. Damag koman nga adu kano ti pagdaksanna no malanganan ti pannaka-chemo ti maysa a pasiente. Wen kano, imbes a sumayaat ti kasasaadna, saan. Ay, mabaliwan manen ti schedule-na a ma-chemo. Di, padasenna ti makisao iti doktorna nga uray maudinto nga ited ti bayad. Kapilitan a kasta ti aramidenda no saan pay a sumangpet dagiti amota. Ti saludsod ita, kayat kadi ti doktor nga utangem pay ti pag-chemo ti anakmo? Sapay koma ta kayatna, Jenny. Umad-adu met ti umay agpa-chemo ditoy medical center. Wen, Mama. Isu nga ipangatotayo manen ti bayad ti chemo. Ta de-kalidad met dagiti ar-aramatentayo. No dida kayat ti nangina a presiotayo, mabalinda ti mapan idiay adayo. Awan met sabali a pagpakemoanda ditoy asideg. Pudno dayta, Mama. Adda met emergency hospital, ngem nagadu ti nakapila. Mabayaganda nga aguray. Saanda a makasambut iti naka-schedule a sessionda. No urayenda pay ti pila, maunnatton ti pasiente. Awan bibiangtayon iti dayta. Nangruna no saanda nga agbayad. Kuarta nga agpayso ti napateg. No awan kuarta ti umay, saanmo nga admiten. Wen, Mama. Saan a paggagasan ti agpalpalama daytoy medical center tayo. Saan a naipatakder daytoy a pagagasan ti awan kuartana. Dakkel ti gastostayo ditoy. Dandani manen ti schedule ti panag-chemo ti ubing. Awan kano pay met ti amo ni Vanessa. Kasano ngaruden ti apoko ta? Yuraytayo kadi ti sumaruno a panagkimona? Padasenta ti makisao iti doktor no kayatna nga ipautang pay ti bayad ti pakemo. Sapay koma a ta kayatda. Padasenta a kiddawen nga agbayadtanto inton makaipaw-it ti anakta. Ala, padasentayo ti makisarita iti daydiay a medical center. Ta bareng kayatda. Kaano ti panangpasapulmo iti anak ni Rafi? Mabiiten. Dandanin malpas ti proyektomi. Ket inton malpas, isu ti isarunok a pasapul. Magagaranak metten a makakita iti apokota. Saan la a sika ti magagaran. Uray siak met. Ala, agawaam ngarud ta pasapulmon. Agtuturka kadi. Madanonto dayta. Nalaka laeng ti mangsapul no adu ti mamandaran nga agsapul. Ala ngaruden ta mapanak met idiay medical center. Kitaek no adu ti agsangpet a pasiente. Adda sumungad a pasiente. Madlaw a marigrigat. Adda ngata kuarta dagita? Adda, Mama. Immay dagita idin. Nakabayadda met. Adda siguro kuartada manen, isu nga immayda. Nalabit a kasta, Mama. Nakairemedioda siguro, isu nga immayda manen. Ala, ta sabtek man ngarud ida. Leukemia ti sakit ti ubing, Mama. Medyo nakaron ti kasasaadna. Masapul a ma-confine. Asino kadi ti pasiente? Daytoy apokomi, madam. Inton bigat ti schedule ti chemona, isu ti imbaga ti doktorna. Nagguapon nga ubing. Ngem, adda kadi kuartayo a pagbayadyo? Dayta koma ti ipakpakaasimi, madam. Mabalin kadi nga inton makaipaw-it ti anakmi, sakam agbayad? Ania? Makapaw-it? Kasanon no saan nga agpaw-it? Agpaw-it daydiay, ta ammona ti kasasaad ti anakna, madam. Awan ngamin ita ti amona, isu a dida pay inted ti sueldona. Kasano no dida ited ti sueldona? Makabayadkayo ngarud? Ikarimi, madam. Agpaw-it daydiay, apaman a maitedda ti sueldona. Isubliyonto ti ubing inton makapaw-it ti anakyo a kunayo. Ngem, di met saan a mabalin a maitantan ti panagkemona, madam? Saan a makemo no awan pagbayadyo. Ania? Ikarimi, madam. Agpaw-it ti anakmi apaman a maitedda ti sueldona. Isubliyonto ti ubing inton makapaw-it ti anakyo a kunayo. Madam, saan a mabalin a maitantan ti kemona, saan kadi? Saan a makemo no awan pagbayadyo. Pangaasiyo kadi a, madam. Kasapulan ti ubing a makemo kano inton bigat. Agbayadkaminto latta. Saanka kadi a makaaw-awat a baket? Saan a pagpalimusan toy medical center mi. Agsublikayonto no adda kuartayo, kuna la ngaruden. Ala, inkayo idiay emergency hospital, bareng agpautangda idiay. Ay, unay ket a timmangken ti pusoyon. Saanmi met nga itarayan ti bayadanmi no bilang. Ania kadi ti parikut ditoy? Apay a pimmanaw ni Mama a nakamisuot? Mamam gayam diay dinakami kayat a pastreken. Ta awan pagbayadmi. Saan ngamin a pagagasan dagiti awanan kuarta ditoy, ina baket. Bareng no dakayo ti adda konsiderasionna. Agpaw-itto met laeng ti anakmi. Agsublikayonto laengen inton agpaw-itan iti kuarta ti anakyo. Ngem dikay agdanag. Resitaak iti agas ti ubing, tapno adda pay usarenna sakbay ti pannakakemona. Ania pay ngay no di kasta? Iresitaandakami ngaruden, ta inkami gumatang iti agas. Nakagatangka kadin iti agas ti apota, baket? Wen, ngem saanko a nagatang amin. Gatangento inton makaipaw-it ti anakta. Ania pay ngay? Anusantayo pay a ti adda? Ay, madanaganak laeng iti mabalin a mapasamak, ta maitanta ti pannaka-chemo ti ubing. Sapay koma, ta awan pagbabawian dagidi a tattao. Rupat kuartada. Ania ngarud, kasta ti kayatda. Padasenta ti mapan idiay emergency hospital, bareng saan unay nga atiddog ti pila. Adda nagdamagak. Atiddog kano ti naka-schedule idiay. Into kano pay umay a bulan ti slot. Imbagak nga ikkanda koma ti ubing iti slotna. Wen koma ngarud, lakay. Apay a kasta ti langam, Mama? Adda kadi pakariribukanyo? Apay a kastoy ti riknak? Idi imbagak nga agsublidanto inton makapaw-it ti bagbagada nga agpaw-it, tinaliawnak ti ubing. Kasla nakakaasi ti langana. Nakaam-amo. Nakitak met dita, Mama. Nakaam-amo ti rupa ti ubing. Oh. Ngem apay koma nga isu ti panunotenta? Awan met kuartada. Adda nadlawko iti panangtaliaw kaniak ti ubing. Kasla am-ammonak. Saan kadi nga imbagam nga inagasam? Isu siguro a kasla am-ammonaka a kunam. Wen met ketdi. Adun ti inagasak. Ngem saan a kasdiay ti mariknak no kasdiay a kitaendak. Ah, asino koma ngarud dagidiay? Ta isu ketdin ti pagsarsaritaanta. Adu pay ti mataming a tattao nga adda kuartana. Ay, sabali la ngamin ti riknak iti daydiay nga ubing. Apay mabaringkuaska? Ania ti mapaspasamak kenka? Diay man-ubing a pasiente. Kasla makitkitak pay laeng ti panangtaliawna kaniak idi pumanawda. Ubing laeng. Pagtaktakam pay iti panawen. Adu la amin. Sino daydiay nga ubing? Apay a kasdiay ti panangkitkitana kaniak? Maysa laeng nga ubing. Pakasiknaram. Basta awak man. Anak laeng ti mamirmiraot. Ngem, oh, isu ketdin ti pakariribukak. Unaykan, nairamramanak payen. Rabii pay laeng, disturbuem ti turog. Maturogka, ta innak man ketdi agkape. No inka agkape, ad-adda a dika makaturog. Maturogka laeng, ta dika met sagsagiten. Nakitak nga adu ti urnong dagiti Intsik idiay igid ti kalsada a didan kayat nga alikamenda. Saan kadi nga ugali dagiti Intsik ti agsukat iti amin nga alikamenda no dandani New Year? Wen kano, isu nga ipanda iti daydiay a banda, ta mabalin nga alaen ti akinkayat. No saan a maiparit ti agala, inta man ngarud agpili iti mabalinta nga alaen. Mabalinta nga ipaw-it idiay Pilipinas. Alikamen ti kaaduan nga impanda idiay. Adda kaldero, kaserola, kurtina, ken dadduma pay. Inta man ngarud, ikandadota ti balay ti amota. Saanda ngata a sumangpet ita? Amangan no madama nga agkiwkiwarta ket addadan a sumungad. Saan pay met siguro. Darasenta tapno makaaduta. Ipaw-ittanto metten idiay Pilipinas. Nagadu ket dagitoyen nga imbatida lattan ditoy igid ti kalsada. Nagpipintas pay laeng nga alikamen. Dagiti kaldero ken kaserola ti alaek. Stainless dagitoy. Nangina idiay Pilipinas. Amangan no awan pay ti kasta a klase a lako idiay. Nagpupuskol kunam man. No makadanon dagitoy idiay Pinas, imported kunada, uray no pinidotta laeng. Uray pinidot laeng a, ta talaga met nga imported. Sabagay, naggapu met iti abroad. Agurayka. Ania daytoy kasla ni portfolio? Nan, kitaek man. Ha? Jenny, saan kadi a Hong Kong dollars dagitoy? Ha? Saan ngata a peke dagita isu nga imbellengda? Kitaek man no adda naganna iti bag wenno adda ID-na iti uneg. Awan met ti makitak. Kasano ngarud a maisubli daytoy? Urayem a no adda agbirok. No awan ti agbirok, baknangkan. Addan pagpaagas ti anakmo. Saan ngata pay a simmangpet ti amo ni Vanessa? Immawag koma daydiayen a no simmangpet ti amona. Ay, kasanon ti panagpakaymo ti ubing? Adayo pay ti schedule-na idiay emergency hospital. Agkapsut pay ketdi manen a. Adu pay ti agas, ngem madi latta met. Maisubli koma manen idiay medical center. Ay, ngem awan met kuartatayo. No asino pay ti babaknang, isuda pay ti rupat kuarta. Maamakda, saantayo a makabayad. Awan asida iti masakit. Awan mabalinmo. Ta awan met ngarud ospitalmo. Nagpaaramidda nga agpayso iti ospital, ngem para laeng met kadagiti adda kuartana. Adda met ketdi idiay emergency hospital, ngem masapul a mai-schedule pay. Adu met ti immuna ngem ti apoko ta. Nagbayagka a nangpadpadaan no adda mangsapul dita a dolyares dita nakapidotam. Ngem awan met ti mang-claim. Isu ngarud, imbellengda ngata a talaga? Apay nga idiay ti nakapidotak? Isu pay ti pangalaam iti ipaw-itmo a pagpaagas ti anakmo. Awan met ti mang-claim. Kasano no addanto mang-claim? Di ibagam ti pudno a binawasam ta pagpaagas ti anakmo. Mayat ngata dayta nga aramidek? Nabayag met bassiten nga inur-uraymo no adda umay mangsapul. Ngem awan met, saan kadi? Sabagay. Saanko met nga aguman. Ta itedko met laeng no adda umay mangbiro. Hello, anak. Kumustaka dita abroad? Nasayaatak latta ditoy, nanang. Dakayo ketdi a. Kumusta ti anakko? Nalpas kadin ti chemo-na? Naka-schedule idiay emergency hospital. Saan pay a nadanon ti pilana. Imbag no saan a marigatan ti anakko, nanang. Ay, agkapsut. Adda met ketdi dagiti agasna, anakko. Aguray kadi lattan ti anakko no kaano a madanon ti pila? Aduda ngamin a pasiente. Napunno ti ospital. Isu a ditoy balay nga urayenmi ti pilana. Di pay la sumangpet met dagiti amota. Masapul nga agawidak iti Pilipinas, ta siak ti mangasikaso iti anakko. Kapilitan nga urayem ida a, ta adda kadakuada ti passportta. Sapay koma ngarud ta sumangpetdan, tapno makaawidak metten iti Pilipinas. Ikararagta a sumangpetda koman. Asino ngata ti akinkukua iti medical center a rupat kuarta? Sigurado a milionario ti akinkukua. Medical center, kunam man. Awanan puso dagidiay. Inton makaawidak idiay Pilipinas, ipankonto idiay ti anakko, ket pakitaak ida iti adu a kuarta tapno tamingenda ti anakko. Wen man, adda met dayta napidotmo, awan met ti mang-claim. Oh, nakalagipka manen nga immawag. Awan kadi a talaga ti planom a sumurot ditoy? Sika man ti pagdamagak. Awan kadi a talaga ti planom nga agawid ditoy? Nakapangngeddengakon. Diak kayat ti agawid dita. Adda kenka dayta. Awan met laeng ti serbina nga agawidka ditoy. Ta dimo met laeng kayat ti agsikog. Dayta la agsikog ti ibagbagam. No mabalin la koma, di sikan ti agsikog. Awan serbi daytoy a saritaan. Dika la koman immaw-awag. Adda kadi sabali dita? Isu a dinakon ikaskaso? Saan ngata a sika ti addan sabalina dita? Isu a dimo kayat ti agawid? Imbes a mailiwkayo iti tunggal maysa, saan met ta dayta agsubsubang ti ar-aramidenyo. Awan ganaskon kenkuana, Mama. Ta dina kayat a maaddaankami iti anak. Ammona a kailiwko ti ubing, ngem paidam met. Uray koma no agpakita ti anakmo iti sabali a babai. Ay. Ipaspasapulen ni Papa, Mama. Mangnamnamaak a masarakantayo ti ubing. Sapay koma. Dakkel siguro itan. Nalabit, bariton wenno balasitang koman. Sigurado dayta, Mama. Gapu ta sumagmamano metten a tawen ti napalabas. Imbag ta simmangpeten dagiti amota. Agyamanak met ta maawatanda ti kasasaad ti anakko. Pagawidendak met laengen. Agawidkan a di naoras, gayyem. Immayak ditoy tapno maipaayak ti anakko iti nasayaat a masakbayan. Ngem apay ngay a naaddaan iti kasdiay a sakit? Adda pay ket pammabasolko iti akinkukua iti medical center a saan a nangadmit kenkuana. Nasao ti amota a no saan a naitantan ti pannakakimona, sumayaat kano ti kasasaadna. Maladingitanak unay, gayyem. Dakkel gayam ti pagdaksanna no maitantan ti kemo a maipaay iti pasiente. Nanang, kumusta ti anakko? Apay a saksakroyen ni Tatang? Ni, addaka met gayamen, anakko. Wen, Nanang, ngem apay a saksakroyen ni Tatang ti anakko? Ipanmi koma idiay ospital. Agkapsut ngaminen. Nabayag kadin a kasta, Nanang? Saan met ketdi, anakko. Ngem ne, kimmapsut ngamin. Ipantayon iti uray kanginaan nga ospital, Nanang. Sige, idiay medical center. Ipantayon ti anakko iti uray kanginaan nga ospital, Nanang. Iti medical center ti pangipanantayo. Sige, intayo ngaruden, Nanang. Agreklamoak no dida admiten ti anakko. Agsangokami ita iti saan a nangadmit idi iti anakko. Agina kano ti akinkukua iti daydiay a medical center. No kasta, agpadada ngarud a rupat kuarta. Ala ngarud, agrubbuattayon, ta ipaospitaltayon ti anakmo. Irugikon a pasapul ti kunkunayo nga apokota. Nasayaat met tapno makitatayo ti anak ni Rafi. Sapay koma ta masarakantayo, Papa. Aduda a matangdanan a mangsapul. Ibagam laeng no ania ti nagan ken pakabigbigan ti ina ti ubing, ti lugarda ken dagiti dadakkelna. Dayta ita ti rigatna. Saanko nga ammo ti nagan dagiti dadakkelna ken ti lugarda, Papa. Ania? Kaayan-ayatmo, ngem dimo pay ammo ti nagan dagiti dadakkelna? Adda imbagana idi, ngem nalipatak metten. Sa maysa, saanmi a napagsaritaan dagita. Kasano ngarud a masarakantayo no kasta? Wen ngarud, kaslatayo agbirbirok iti dagum iti bunton ti garami. Mabalin kadi a saankan nga umaw-awag, ta awan met lat kaes-eskan ti ibagbagam? Okay. Manipud itan, saanakon nga umawag. Aglinnipattan. Nabayagen a nalipatam ti pagrebbengam kaniak manipud napanka dita. Dimon naaramid ti pagrebbengam kas asawa. Kayatnak kadi nga allilaen? Kasta kadi ti kayatmo? Ni kaano man, dika inalila. Anak laeng ti tartarigagayak kenka, ngem impaidammo met. Kayatmo nga agbalinak a Luciang? No way! Dinak ngaruden aw-awagan. Ta ania pay laeng ti pagsaritaanta? No kunam a sumurotak dita, no way. And goodbye. Agkakapsuten ti anakko, nanang. Adayo kadi pay ti ibagbagayo a medical center? Asidegen, anakko. Dika unay agdanag a kasta. Adda namnamak nga agimbag ti apo. Sumungad met ti baket ken lakay. Inyegda ti ubing. Adda man siguro kuartadan. Ha? Kitaem ti mangsaksakroy iti ubing. Ha? Ni Vanessa? Dakayo gayam nga agina ti akinkukua iti daytoy a medical center. Adtoy ti kuarta. Bayadak ti serbisiom iti anakta. Kurang kadi pay dayta tapno agasam ti anakko? Vanessa, kayatmo a sawen, ti ubing ket anakmo dayta? Gapu iti kuarta, tinallikudannak ta marigrigatak. Ket ita, gapu iti kuarta, dimo inagasan ti anakta, ta awan kuartana. Diak ammo a. Ania ita ti napatpateg? Kuarta wenno ti anakta? Diak ammo nga isu gayam ti anakko. Apay a diyo imbaga ti nagan ti ina ken ama ti ubing? Diyo met dinamag. Ti damdamagenyo laeng ket no adda kuarta a pagbayadmi, saan kadi? Saanmi met ngamin nga ammo. Idi awan kuartami, diyo impaay ti kasapulan ti ubing. Ita, kimmaron ti kasasaadna. Isu met la gayam a kasdiay ti riknak idi taliawennak ti ubing. Ala, asikasuentayo koman ti ubing, bareng maisalbar pay ti biagna. Rafi, aggunaykayo ngaruden! Ania pay la ti ar-aramidenyo? Asikasuem ti anakmo! Agkakaribusodan idiay emergency room, anak. Wen ngarud, Tatang. Naladaw ti panaggunayda. No idi pay koma nga inaramidda dayta, saan koma a kimmaro ti kasasaad ti anakko. No saanda koma a rupat kuarta, nasigud koma. Inaramidko ti amin a kabaelak a nagtrabaho para iti anakko. Ngem ita, kastoy laeng ti mapasamak kenkuana. Ay, nagpakpakaasikami idi, ngem pulos a didakami pinatgan. Agpadada laeng iti inana a kuarta laeng ti napateg kadakuada. Ay, sapay la koma ta masalbar pay ti anakmo, Vanessa. Hello, Jenny. Nakaawagka met? Kayatkayo a kumustaen iti anakmo, gayyem. Kasanon? Madama itan a tamtamingenda ti anakko, Jenny. Ngem, ania ti imbaga ti doktor? Ni gayam Rafi ti doktor ken akinkukua iti medical center a nangipananda idi iti anakko. Ania? Kasla binaybay-anna ti anakna gapu ta awan kuartana? Saanko pay a naipapas ti sakit ti nakemko kenkuana. No saan koma a managbaybay-a nga ama, aday koma a kasdiay ti nagbanagan ti anakko. Unay met la ngaruden. Dina impagarup nga anakna ti singsingirenna iti serbisio nga ipaayna. Wen ngarud, isu a naklaat idi naammoanna ti amin. Kumusta ti kasasaad ti ubing, Rafi? Apay a naladawko a naammoan a ti gayam anakko ti agkasapulan iti serbisio kas doktor? Oh, kasta unay a siddaawko idi naammoak ti amin. Kasla makitkitak pay ti panangtaliawna kaniak idi pinagawidko ida. Uray siak ngarud, sabali ti riknak idi pimmanawda. Isu met la gayam a kasdiay ti naitagtagainepko. Ngem aramidek ti amin tapno maisalbarko ti anakko. Pakawanennak koma, Vanessa. Sapay koma ta mapakawannak ti anakta. Ibagamto dayta kenkuana inton makapuot. Nagsakripisioak idiay abroad tapno adda igatang iti agasna ken pagpakimona. Ngem sika gayam ti napanan amin a nagbannogak. Binayadak ti serbisiom iti bukodmo nga anak. Saanko nga ammo a kasta ti mapaspasamak. Idi awanen ti maipaw-itko, ania ti inaramidmo? Pinagawidmo ti anakmo. Ita, kimmaro ket ngaruden ti kasasaadna. Ania ti aramidek tapno mapakawannak, Vanessa? No maimbagan ti anakko, magun-odmo dayta a pammakawan. Dika agdanag. Aramidek ti amin a kabaelak tapno agimbag ti anakta. Agbabawin ni Doktor Rafi. Naudi a panagbabawi. Wen ngarud, matartaranta idi naammoanna nga anakna ti pasiente. Nasakit ti nakemko gapu iti napasamak. No dida pay la agbabawi gapu iti napasamak, ay, diak la ammon a sawen. Dida ket kayat a tamingen gapu ta awan kuartatayo. Ala, sapay la koma ta masalbarda pay ti apokota. Nakitak ti panagbabawi ti ina ti doktor. Dida ninamnama a kadaraanda ti pinaidamanda. Saanmon a pabirok ti ubing. Ne, ta apay? Addan ti ubing idiay medical center. Matamtamingen. Ania ti kayatmo a sawen? Kasano nga ammom nga isu ti ubing? Sigud a pasiente. Idi awan pagbayadda, pinagawidmi. Gapu ta saan pay a nakaipaw-it ti inana nga adda idiay abroad. Isu a pinagawidyo? Wen, ngem ita, simmangpeten ti inana. Isu ti mangbambantay iti ubing. Idi laeng a naammoan ni Rafi, aputotna gayam ti pinaidamanna iti serbisiona. Gapu ta awan pagbayadda, isu a dina inagasan, kasta kadi? Oh, kasta ngarud. Ket dayta ti pagbabbabawian ita ni Rafi. Ngem sapay la koma ta maisalbar pay ti ubing. Ayan ti apokok, Rafi? Kagapgapok iti ayanna, Papa. Umaykayo. Ta itulodkayo idiay. Kasano ti kasasaadna? Adda kadi namnamana? Adda, Papa. Makonsensiaak la unay. Binaybay-ak ti bukodko nga anak. Manipud ita, saankayon nga agpaawid iti pasiente no awan pagbayadda. Wen, Papa. Bareng iti dayta nga aramidek, mapakawannak ti Dios kadagiti basolko. Addatayon ditoy ICU, Papa. Dayta. Kitaenyo ti apokoyo. Ti apok. Oh, sapay koma ta umimbag met laeng. Ay, unayen ti kastoy a pasamak. Gapu iti panagayattayo iti pirak, naipaidam ti pannakataming ti ubing. Ngem sapay la koma ta sumayaaten ti kasasaadna. Panagriknak ket awan serbik a doktor. Impangpangrunak ti kuarta, ngem ti pagrebbengak kas doktor. Mamatiak a ti pasamak ti pakaleksionantayo, iho. Nalukatan ti nakullaapan a panunotko a napatpateg ti biag ngem ti pirak. Naudi man ti babawi, ngem aramidek ti amin tapno makabawiak iti anakko. Manipud ita, pastrekentayo amin a pasiente iti medical center. Problemana wenno saan. Kumusta ti anakko, Rafi? Dakkel ti namnamak a malasatan ti anakta ti sakitna. Aramidek ti amin a kabaelak, basta agimbag laeng ti anakta. Nga uray pay maibus amin a kinabaknangko. Ti anakko, Nakakaasi met. Wen, Vanessa. Ipanamnamak kenka nga agimbag ti anakta. Oh, Diosko, dakes a katao. Ngem tulongannak kadi para iti panagimbag ti anakmi. Dika agdanag, Vanessa. Agimbag ti anakta. Uray maibus ti kinabaknangko. Basta agimbag ti anakta. Agbabawiak man, ngem naladawen. No koma diak intulok a nagsinakayo idi ken ni Rafi, saan koma a kastoy ti napasamak iti apok. Pakawanendakami koma, Vanessa. Ket no ikkam iti sabali pay a gundaway ti anakmi, ikarimi a saanen a maulit ti amin. Kua? Ikarik, Vanessa. Ipategkayo nga agina. Saan koma pay a dayta ti pagsasaritaantayo. Gapu ta ti anakko ti pampanunotek. Awanen ti rumbeng a pagdanagam. In-inuten a pumigsa ti anakta. Agimbag ti anakta. Diak la ketdi maaklon no mapukawko ti anakko. Saan a mapukaw ti anakta. In-inuten ti panagimbagna. Maragsakanak unay ta agimbagen ti apok. Ala, asikasuentayo ti ubing. Agingga't naan-anay ti panagimbagna. Ulitek ti agkiddaw iti pammakawanmo, Vanessa. Ikkannakami koma iti gundaway a mangipateg kadakayo nga agina. Ket saannakami koma a liklikan apaman a maimbagan ti ubing. Sige. Tangay agim-imbagen ti anakko. Mapakawankayo. Ngem diyo namnamaen a maikkat a dagus ti gurak kadakayo. Husto tay kunada nga adda iti udi ti babawi. Nupay kasta, baliwantayo manen ti mangrugi para iti nasayaat a masakbayan ti ubing.